jigs yan. Ayan! Ayan o, nasa gilid. Saan? Pero, ayun o, yun o. Ay, oo nga. Hindi bonito yan. Oh, pagis ako dito. Ayun o. Ito, master, oh. Matalay ba? Nasa gilid mo, Sarah girl. Nasa likod. Ayun, oh. Oy, kumagat. Nawala. Ayan, oh. Tumatalog. King. King. Ayan na. Ayun o. Oh. Oh, strike me, strike. Peace on. Sige, agisan nyo. Abot naman. This king, jiggy jiggy. Hmm? Tumas jiggy jiggy. Gap. Gancho po, gancho. Uy, laking king o. Come here, come here. Ay, laki. Shukran. Dito ka, master. Dito ko na ako dito. Second strike. Second catch. Thank you, Kap.